Iya, erriọ uwa ta. U mu okhuo eva vbe owa zẹ evba. Ena ọghe rhie ima ta. Ikhuo wẹ tie mẹ. Avbe ọkhẹ do ni esiẹn, esiẹn, esiẹn ni kua mọ, ni kua kua vba. Ẹ wẹ tie ikhuo. Ọ da mwẹ. Gẹ, ikhuo dan ni, iran ma na ghi gu ivbe na. Iran i gbinna wa khuo. Iran ye owa mwẹ khian ọghẹ tivbe ọyanghan. Sẹ ne ra. Izegbe, ne uwa ya tobọ ruẹ rre vbe ẹre na. Igho na i gie da mwẹ, I gha muẹn nọ. I gha muẹn nọ. Fifi. Deghẹ a khian, iwẹ ne iwẹ gbe, chief ma gbe. Izegbe. Chief, chief. Chief, chief. U ma gbe. Izegbe. Ọmọ. Ẹ na kpa okutọ. I gele sẹ evba nian ghẹ, wẹ nọ, a bẹghe amwẹ ma to wẹ. Yelekute, irẹn wẹ ne u na miẹn mwẹ na nian. Akhuẹ, ẹvbo na ya khian rẹn wẹ I gha ru imọto, la wowo, ẹ guan ladian, ya miẹn mwẹ. Wẹ ya kha, uwẹ te imẹ to ghe a? I to ghe, iyobọ ye ne uwa, te I gu uwa dọlọ, emwi ma ọmwa ta. Rinmwian mwẹ nẹ, I gha ta. Sokpan I ghi vbe ta ni nọ, ọ ya ta. Emwi ma, ọmwa ta. Ọmọ ma gbọn hia. Ẹrriọ nọ. Sokpan a ka kẹ ne I tama ruẹ. Ne uwẹ ye na, ehe ne uwẹ wa re na nian, ne uwẹ wa sẹ ẹguẹ na nian. Wa rhie lele dade ya khian, wa rhie khian, wa rhie lele baby khian, wa rhie lele dagbo, wa rhie lele zera khian. Uwẹ ko, uwẹ ko, u gha rhie ehe ni ya ne uwẹ na nẹ, ẹ mianmian ne u ya khian unu kevbe wẹ u kakabọ kpobọ si. Ma na kpobọ. Camera. Ọkhọn ne ọ ya lẹ, eke ne ọ khọn erha ne erha rrie, camera ne ọ rhie igho mwẹ khẹ mwẹ. Ne erha ya lẹ ye Onisegui. I khian miẹn igho mwẹ ni. I khian si ẹe ladian Onisegui ni, I miẹn igho mwẹ rhunmwuda erha Osa, ọ rẹrẹrẹrẹ. Ọ miẹn igho ni nẹ. I rhie egbe miẹn. Bros, I ka khama, erha mwẹ rre owa rre ya khama ẹn. I wa rẹn ghẹ die owa ya. Ọ Osa ne erriọ lẹ vbe orhọn mwẹ. Wẹ ne erha ya lẹ ye America, ne ọ lẹ ye Europe, wẹ ne erha ya lẹ UK. Igho. Baba. A ma rhie tua o. Camera. Camera o. Ọ ghi igho ni camera. Ọ ma na rhie mẹ. Ẹtiosa. Ẹti, urhemwa. Ẹtiosa. Ẹti. Mẹ ọ khin na. Hey! Mẹ ọ ku ẹdẹ. Ẹti. Hey! Dede tu si Morocco. Avbe agẹli lẹ vbe ẹrinmwi o. Agẹli lẹ vbe ẹrinmwi. Iran lẹ Osanobua ọkpa la ẹvbo na vbe Ẹtiosa. Amadi, mẹ ọ ru wẹ na. Ne tu si Morocco, I wẹ Morocco ne u si, ọ lọghọ wẹ na. Si Morocco a? I wa vbe agẹli lẹ vbe ẹrinmwi. Eso lẹ Osanobua ọkpa la ẹvbo na vbọ. Oghọghọ ne ọ khua ne ọ wa rrọọ wẹ. I na ya vbe eva bẹghe, ta do tama mwẹ wẹ, agẹli na khian ọna ọmwa na agbọn. Ọna, ọ Moses Mami Water, ọ Moses Agbaje, ọ Moses Caesar. Amadi, unu na. Isẹn nọ nian, abi ehan? Okay. Isẹn, isẹn nọ. Ghẹ ise. Isẹn, isẹn nọ, isẹn. Isẹn nọ na five. Ọ gha gẹli ruẹ rhunmwuda ẹwe ne imẹ ka. A ọgban nọ mwẹ o. A gẹli lẹ vbe ẹrinmwi. Ghẹ, ọna ọmwa na agbọn. Ọ ma, ọ ma. Nene girl ne uwẹ miẹn na, wẹ gie ẹre, vbe ọ ye ẹe? Ne u ya ghẹ ọmwa na agbọn, ẹ gbe eto ọghe ima na, ẹ ọ guẹ. Eto ne ọ rrọọ uhunmwu, ọ ye ne ọ ba rrie, ọ lele ẹki ne egbe, ọ mwẹ kebe. Kebe ne ima kpọlọ gbe ọmọ vbe kherhe egbe o, sokpan Osanobua tobọ wa ma, ọ ya kho wẹ. Amadi, Amadi, Amadi. Erriọ khian, erriọ khian, erriọ khian. Ifuẹko, ovbi Osa wa o. Ne madam Abiẹyi wa biẹ nẹ, egbe ma rran ye, ọ na su iye a die ẹvbo na, ne iran do gba aro ghẹ ẹre. Ẹvbo ebo kere. Wẹ vbe ghẹ nẹ. Ẹ yẹn mẹ gha gie. Agẹli mẹ gha na, ẹ ọmwa na agbọn. Ifuẹko nọ, ovbi Osa wa ru. Hey! Ifuẹko nọ. Ẹ mu mo se o. I ghi bẹghe. Ẹmwẹ ma gba unu sẹ kha vbe. Ọ na ye ne evbu tu, ọ ye tu owẹ koko du vbe evbu. Ọ na ye na mẹ wẹ amẹ ne ọ ko, ọ wa rhọ kuọ mwẹ. Amadi, Amadi, mẹ rhe ne uwẹ ye na, ne I wan ayọn ni wọn na fo. Ọmwa ni wẹ ne ọ do bia khẹ mwẹ ne a ma iwan, ọ rre owa khẹ mwẹ nẹ, ne I ya ma iwan. Uwẹ wẹ, I na i wọn ayọn ọshare na nẹ, urhu mwẹ i kie. Mẹ i gha si iwan ne Osanobua ẹghẹ nii, ọ rrọọ vbe ẹkete. Emwi rhọkpa ne uwẹ rhirhi nọ ẹghẹ nii, approve, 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 ẹ ghi nọ. A ye family bu Jesu guan rrie. Mẹ vbe àwọn ni ya rinmwian nian nọ, agẹli na nọ miẹn na sẹ ọmwa obọ. Ghẹ, emu mu sisa. Bọ I ya kan epanmi, kan e. Ọghe epanmi wẹ a ma iran ni, ọni ma kan mẹ. Mẹ wẹ epanmi na kpa, ẹ wẹ a ma iran vbe owa. Wa dia ayọn na nene, wa ma iran ewan. Wẹ ma iran vbe na piẹn wẹn hẹ. Wẹ ma iran vbe na ye obọ mu ni kebe. Wẹ ma iran vbe na gbọmwa kebe, wẹ ma iran vbe na miẹn wẹ a lele yan mwa. Ọni wẹ a ma iran. Epanmi ne uwẹ da ne uwa gbe Jesu guan na, a ọkpan na ma vbọ ni. Itẹ mwa gali wa tẹ mwẹ, ai! Ọmọ mu ruọ. Arowa. Arowa yi. Ah, okay. Kọ, ẹgui vbene I ya sobọ deghẹ ọ ka bọ ala, I ma rẹn ọmwa ne ọ wa. Ẹgui ma rre ladian o. Ẹo, iye mọ kẹkẹ ne ọ khama uwẹ ne ẹgui. Ẹ di ma rre vbe egbe dẹ. Ah, okay. U ma rẹn mwẹ? Ẹo. Kabọ gha vbe do ka mẹ vbene a wu kpa nọ. Mẹ ne dia. Vbe ba Ezekiel sẹ mwẹ ighẹ Osagie. Wa vbe ọse ruẹ zẹ, wa ne wa gie, wa ne wa gie de, wa gie, wa ne wa gie gberra. Ma vbe okoko ọkpa gha guan, gha gie ẹhun emwi ọvbehe gha ta. Wa ne wa gie gberra. I na gha ghe ruẹ, okpia ne ọ gha ghe ruẹ ni, I na wa zian mu wẹ. Ma yere. Ma yere. Ọ ma, sokpan vbe a ti mu. Ne a ru mẹ, emwi bun, emwi bun ne a ru mẹ, sokpan ẹ ti mu, ẹ ti mu iwinna guẹ, sokpan emwi bun. Vbene ọ ta na ta nian wẹ, rhunmwuda wẹ na rre, I gha ye khian ye ru wẹ. Wa miẹn nian, irẹn ne ọ winna, ne irẹn winna, irẹn zẹ ne ọ winna, a na rhie uwẹ yọ. Ofẹn ne ọ fian wẹ emwi ne ọ winna. Wẹ ghe rẹn ni na rhie ibiki gbe ke emwa kpa, ofẹn ni gualọ. Ọ ti ke emwa. Gie wẹ wa rhie. Ghẹ obobo ọkpa, ọ na rre owa vbe ẹbu ebe ne ọ wu avbe irunmwu ne ọ wu, obobo ọkpa na do ladian vbọ. Wẹ obobo ni nian, a vbe yan mwẹ hia, kẹkẹ vbe a ru ẹvbo hia, wẹ ta khian ghẹ, da ne ọkpa erhan agbọn ne ọ rre uwu erriọ. Wow. Ẹgui. Ifuẹko. Lawowo. Ayi. Eyi ma hẹ te ko ase baba na wọn na. Do ma vbe gie la wa, wa da ne ya tota. Lawowo ni se wa. Ne lele wẹ ya tuẹ. Iyuẹ. A mẹ vbe ye owa, mo lele wẹ ya tuẹ. Ọma. Ovbi mwẹ. Iran vbe ọmwa ne u khin nẹ ovbi mwẹ. Ọ vbe pa ota kpọnmwẹ. Iye mwẹ. Erha, ọ mwẹ ẹse wa nọ. Erha, iyobọ ne ọ ru mẹ vbe ẹghẹ na, owa mwẹ na wo. Erha ma gbe vbe mwẹ. Kọye. Iyuẹ vbe odẹ ọ ma. Ẹgbẹ wa na. Uwẹ ta na nia ye. Ẹni mẹ ya ye mwẹ wẹ te ye kẹrẹ. Mẹ ma, mẹ te ye na ta na. Wẹ wa kherha. Kọye, kọye. Na, okpọn mwẹ kpọn vbe mẹ ghi fuẹko. Deghẹ irẹn, ọ ghi gha wu fua nẹ kẹghẹ ne a dee ne a mwẹ na wa ya rre. Iwinna esiesi ne ọ winna vbe doghodọ ni, ọ sẹ ya. A na wẹ ne ima gha di. A na wẹ ne ima gha di igue. Te a vbe miẹn ne ọ gba gberra, edian na mobọ miẹn. Vbene ọ vbe mu mwẹ gberra, ukun ne a gha re ne ọ mu mwẹ gberra. Ẹ ma ya dee. Ọ ma, kpakpe na ma ọ ye. Katekate nẹ, katekate nọ na, I vbe khin ne ọ wan nẹ na. Olode ebo imobọ ima vbe egbe. Ọ ghẹ do ne ọ ghi nẹ ẹdẹ ni. Iye, egbe ma na sasi ye mwẹ, ọ mwẹ eke ne ọ yo, ọ wẹ evba ne erha mwẹ gha yo. Wa gu ogbo, a gberra ẹvbo na. Ovbi ogbo ni wa mu ukhunmwu ghi ye mwẹ. Egbe ẹdẹgbe wa ma ọdẹgbe a ye ẹtin siliga ẹvbo. Ya rhie ruẹ a khian. Ye, I ya tie ẹre. I ya tie ẹre, ya khama ẹdẹ ọ ma rre, I miẹn ukhunmwu mu guẹ. Ọ ma vbe uyọ ma ghi ghele ne bun. Ne egbe ruẹ ẹdẹgbe do kasa, wa ye ẹtin sugia vbe otọ. Ọ ma brother, you know, you know wẹ hẹrẹ. Sẹ ne u gie ye tota tuọ mwẹ kherhe, ah. Ovbi ọmwa esi wẹ ghe na. Sẹ. Ma ye wẹ ne u hẹ wẹ kherhe. Ọma. Irẹn vbe ẹsẹ mẹ, kọye ẹgue. Ya dẹgbere. Ye vbene I ka ta si, ya ye ya na gu obo. Ọma. Ya miẹn ovbi obo na. Wẹ sẹ, wẹ sẹ. Kọye ọma, wẹ sẹ, ya ba wẹ. Ye kọ. Iye, vbọ vbe khin na? Vbọ vbe wẹ? I ma rẹn o. I ma ti. I ma rẹn. Kọ. Kọ. Arowa iye. Iye. Vbọ vbe khin? Ọkuẹzẹ ye. Ma jẹ izẹ ye. A ku obọ gha rrie ne uwẹ a dee. Iye yo ya miẹn ovbi obo. Ovbi ukhunmwu mẹ ni viọ nọ, emwi ya fo ye. Iye ti yo. Ovbi ukhunmwu mẹ viọ kuẹ. Ye, avbe ukhunmwu na, egbe a viọ ehiẹn do ihiọn gie yọ. Wa yerre ehiẹn do ihiọn, a ma ne a ma iko ba sa mẹ yọ, a viọ ehiẹn do ihiọn, a gie yọ. Ota, ọ ya khuẹ ye otọ kẹkan. Ọmwa ma ya khuẹ ye otọ kẹkan, ọ ya khuẹ ye otọ iko. Ye kpakpe na na, ọna mẹ wa ye si o, ọ wa ye okọ a rrie iyeke ẹzẹ, eke nọ na. Iye ọ winna, mẹ do vba vbe ma vbe kpọnmwẹ ẹse. Kha ghe ọ winna, a mwẹ yayi. Iye, iran wa tama mwẹ wẹ, irẹn ma na miẹn erhan na, a rẹn wẹ, emẹ khian vbiẹ uan. Mẹ vbe ọ miẹn ne ọghọghọ mẹ vbe aghọghọ dee, ọnọna ye, ọ wẹ ne a dun mwẹ vbe odọ. Ọ wa viọ oziza iwe nẹ, a viọ yọ, a ya dun mwẹ kakabọ, a ya hẹn siọẹn, a i lẹ fi obọ. Ọ wẹ miẹn owo ke miẹn owo ne u ho ne u ya rriọ, ya lẹ. Ẹhẹn. Wa balẹ wọn. Ọ wẹ ne u ya hiọ ẹko anian, ọ wẹ miẹn mwẹ ni ọvbọ fo. Ẹmẹmẹ o. Oziza ya wọ nọ na. Ẹhiẹn do hiọn ni. Ọse mwẹ, Osa wẹ sẹ, I wa ghọghọ. Osa wẹ sẹ vbe egbe vbe fẹko ra yọ nẹ. Ọ i vbe sẹ ẹghẹ ba, ọ do a khian khian. Osanobua nọ. Deghẹ Osanobua vbe ọvbokhan okpia ọkpa, Amadi. Iran zẹ vbe egbe mwẹ. Avbe ebe ne ọ ya kọlọ rre ighẹ ebe kẹkẹ vbe kpakperan, ọ wa mu ẹre ye rẹn. Ọ mẹ nọ wẹ ọ wa mu ne iye mwẹ wọn. Ọ zẹ, imẹ vbe miẹn egbe ọnii dẹ. Amadi. Wẹ ma rẹn, Amadi, ọ wa miẹn ọmwa ne ọ ma rẹn vbe ẹvbo na. Amadi ne ọ da ba, ọ vbe wẹ ne ima gha gba rre ọzẹ vbe ọkpa. Sokpan, u di kpa khian mwẹ. Ẹ na wẹ, irẹn tin, irẹn wẹ, ẹ na wẹ irẹn tin. Ẹ o mudia. Amadi vbene uwa eva gba rrọọ, zẹ vbe ọkpa. Gu guan, ọ sẹ igba khian wẹ ne ọ rre Ẹdo, I ya ye uwẹ ẹmwẹ. I ya eha na, ya kue vbe ye Ẹdo, ya do ẹmwẹ, ẹ vbe rẹn wẹ I dee, rhunmwuda ẹbẹdẹ ọ gha sẹ ban. Wẹ vbe mwẹ boyfriend, u vbe te mwẹ boyfriend ma mẹ dẹ. Abi wẹ ẹre? So wẹ vbe? La wo wo. Lahọ, ọ ma nia, wẹ ko wọn. Okay na. Bye bye. Lahọ, dẹgbẹrẹ wa khuẹ o. Iyo, ya rre. Ọtẹn uwu wa fua lẹga. Aga mẹ na mu ya ghọghọ rie. Hey! Ọ gie emwi vbe na khin Osanobua nẹ. Wa ma gualọ ẹnẹ, wa miẹn ẹmwẹ emwa na, de emwi ọ vbe lua wẹ ni ru. Amadi, mẹ u ya rre gie ghẹ, ifuẹn eha, ọkpọlọ gbere ya si egbe tuan gba ye otọ. Mẹ u ya ku. Lare gun tama wẹ. Emwi a ru ẹre ti ru ẹre, ivbi ne imẹ sẹ wẹ na, ba mẹ ya sian zẹ. Wa ti, wa ti a! Wa ti, wa nu kpọ gie ne iye mẹ nọkhua. Ọ ke emwi rre, ọ do a du iko vbe agbọn na. Ikpugie ọ ye na, ọ ye rre. Ya fi ẹkhuẹ. Wa ti. Ghe, wa rhie mwẹ mẹ, ẹmwẹ ọmọ wẹ ta na, ẹmwẹ ọmọ. Ọ wẹ irẹn rhie odọ atiti ọ ye. Wẹ rhie ọre gualọ. Nọ dẹ ye tobọ tama wẹ na odọ atiti khian ye. That's it, that's it. Epa ya wẹ emwi dan na wẹ a rhie owẹ a. Iya wẹ emwi dan. A yi biẹ ki wo iran emwi ọvbe. Ọ wa di sa. O ni mo ma kun egbe ya si egbe tuan gbọbi. Wa ko rhie ọre wa. Nẹ mwẹ, iran rhie mwẹ mẹ. Iran rhie mwẹ mẹ o. Igho nọ ke emwi edu adu, edu ke wa gbọn. Iran rhie mwẹ mẹ. Ọ ghe emwi edu adu, mọ e ye ra gbọn. Iran i ye ru wẹ na zẹ ye kiri kiri vbe agua. Usẹtin. Gẹri zẹ gbọtọ ne gbọtọ. Imọ ni gbe. Imọ ni gbe. Agbọvbiẹ ka, agbọvbiẹ ovbivbiẹ. Ivbi ẹkpo ne ọ kherhe sẹ vbe ẹyẹn, ẹgbẹ. Amaye. Agbọvbiẹ. Ẹ o ghi gbe ọre tu na, izegbe ma ye owa. Ẹ, sa ye owa. Ẹ, Iziegbe! Iziegbe! Imina ni imina na sọn wegbe. Imina. I wa rhie imina, iran wa rre sẹ lele ni gbẹn. Ehe na wa viọ olori, na wa gu ediọn mẹ. Imina ne ọ viọ okpia viọ okpia, iran wa ma. Iye Osanobua wa ni dan o. Wẹ Iziegbe ma viọ owa nodẹ. Ori mi ma sotọ, I rhie Ẹdo, ne I ya gbẹn otọ vbe station. Ẹ, Iziegbe wa vbiẹ nian. Iziegbe rre owa. Owa Iziegbe vbiẹ. Iziegbe na gu mwẹ wẹ vbe owa na. U ma tama mwẹ. I na wẹ ne u ghẹ ifianfian ma vberriọ, ọghe ọvbokhan vbe ọ gha rre. Iziegbe na rre owa vbiẹ. Ọ ma ti Iziegbe. Iziegbe. Okhuo ẹre si ọmwa. Iziegbe na tie wẹ o, Iziegbe. Gọe. Emwi mwẹ, ovbi otọ sẹ oya, oya, oya ẹre. Wẹ gu imẹ rhie owa na mwẹ gẹgbe nodẹ. Iziegbe! Owa vbiẹ ẹre na. Iziegbe wa gha ye. Wa gha ye. I gha rrie ọghe Amadi, Atiti, Ẹzẹ. Uruẹ ni ne gbe ohọn rẹ. Mu ẹkpẹ ma yọ. Ẹhẹn. I gha rre ọghe Amadi, ẹ o, Atiti, Ẹzẹ. I gha rre ọghe Amadi, ẹ o, Atiti, Ẹzẹ. Wa vbiẹ ẹre ọnii mwẹ, wa gha rrie. I gha rrie Ẹzẹ. U gha rrie Ẹzẹ. Ẹhẹn, u gha tọ ni sin, u ya khuẹ. Ẹhẹn, egbe wa ye wan na, da yo. Na vbe ọkhọ nian. Ya ma fiẹ. Ẹ o, ma gha tuan fiẹ ta vbe kpọnmọ Osanobua vbe ọ rrie owa. Mẹ ma ye gu eni, vbene ọ na ru ghẹ vbene egbe mu sẹ. Ude. Ẹzẹ. Ẹzẹ vbe ifuẹko ne ọ ma ma ni. Iran ọghe iran ẹtin miẹn ukpo vbe ẹvbo na. Awa, iran sẹtin mẹ ọmọ sẹ vbe ẹvbo na. Ẹ gha ha, mo khian vbe mu egbe sẹ rria. Imẹ ya dẹlẹ ukpọn, I dẹlẹ ọe. Bọrọ na. Eva na wa wa jẹ mwẹ egbe. Ye I lele chief ladian. Ee, ọga, ọga. Ẹghẹ, e chief, ọ wẹ irẹn gha mu igho mẹ. Vbe wẹ ne I na wẹ ma Amadi, Amadi, I wẹ wẹ gbe, ne rriọ, ye ya ru. Iya la rre, oko mwẹ, ẹrerẹ, ghẹ, avbe ukpọn na ne u miẹn na. Iran gha gbe, ena ukpo ibiẹka. Ẹ, Ozegbe, ya viọ emwi ka lele ẹnu. Erha imẹ na khin, miẹn yo na gbe ose yan ẹfuẹ. Ẹsẹ nọ. Iziengbe, wa ye nodẹ. Ne erha vbe iyuẹ na gualọ ruẹ sẹ owa mwẹ, iran ma miẹn ọẹn. Iran na do a vẹ okan mu mwẹ, iran na do a ye oya ni ye mwẹ. Iziengbe, I te rhan aro rua nian. I ho ne u ye unu ẹghẹ ke ne u vbiẹ rhunmwuda. Awa! Wa na kota nunu mwẹ. Uwẹ ne mẹ kene imẹ Jonathan. Hehe! Gu mwẹ khama wẹ. Aro eva kẹkan. Ọmọ dakha ni, levba sẹ evba, I gu iran guan nẹ. Ghẹ, u gha mu igho ye ọmọ unu nẹ, u na rhie mwẹ ne zẹ vba mwẹ, u wa nọ ọta ni. Ọnẹ, kota nunu mwẹ na, wẹ ya Jonathan. Erikhae. Erikhae. Nene uhunmwu ẹvbo na mu igho yi. Nene uhunmwu ẹvbo. Uhunmwu ẹna rre emwa na vbe iye ke gualọ mwẹ a die owa. Uhunmwu ẹna rrọọ. Ọ gha kie ona, ne a na mu ọmwa ye ẹko wan na, ẹ i ho ne u gu mwẹ do. Ikpobọ yuẹ ẹre. Iyobọ do ọ gha ya ro ya ghe ruẹ. Dobọ rrọọ. Vbene u ta ni, erha uwu gualọ yi. Ẹ i o. Ẹ i o. Osẹ okhin. Ẹ i gualọ. Lahia! Lahia! Ẹkiyo na, ẹkiyo na. Khian. Ọlọgwẹ gbọ vberriọ ni ẹ. Gunu ẹ, gunu ẹ, gunu ẹ wa. U vbe khama wẹ. Wa rẹn vbe egbe ikpia yi. Wa rẹn ne ọ kan emwi ikpia. Iye mwẹ wẹ ikpia. Ọ wẹ ta lu iran. Ọ wẹ ta lọghe iran. Ọ wẹ ta gbe ọyan iran. Amadi. Ugiegbe, ugiegbe. Ahẹvbotọ, ufọn ni gbe. Wo sẹ ne iye yọ mwẹ egbe. Iran wa bẹghe wẹ nẹ. Egbe iran wa sẹ, egbe iran wa sẹ, egbe iran wa rhie, egbe iran wa rhie. Iran wa bẹghe ne imẹ. Wẹ nọ. Wẹ ma miẹn ohu oha gie. Ẹghẹ ne iran ya rre, I do a si wan, I suẹn Michael Jackson, I suẹn Osamori ba ẹre, I suẹn Ọghakabama ba ẹre, I suẹn hia ba ẹre, I do miss ẹre kugbe, I do a wẹ, ya ikugia wẹ tọ ọmwa nẹ na kobodo, wa rẹn wẹ. Ugiegbe, ugiegbe. Aye. Wẹ sẹ egbe iye mwẹ, wẹ sẹ egbe mwẹ. I, avbe emwi ya ne u ru ne ima, u gie ibiẹka rre ne iran do gha gie uwu ima sa mẹ. Avbe bush meat u vbe dẹghe gie ima. De uwu emwa khian ẹre? Uyi vbe khian, ọmwa vbene uwẹ yi, ọ ma rẹn ke na miẹn wẹ uyi rae, emwi wo ne ọ si okhuan rọ. Rhunmwuda wẹ nọ, vbene uwa ye vbe uwu mẹ, ne ọ ta ye o, ne ọ ta ye ban o, Jesu nọ wẹ, vbene ya, vbene wẹ ya rrọọ mwẹ, wẹ wa. Vbe ne igbe wa ti, I wa do lurẹ ẹgbẹ mwẹ, wa lurẹ ẹgbẹ, lurẹ ẹgbẹ, I wa tie ẹgbẹ mwẹ ya fẹ, I wa na viọ ekha mwẹ ba ẹre do, I wa dee, a wa fi emwi ya yin wọn, a wa dee, a wa sikẹ oye, a wa tie uwa vbe Joel ladian vbe owa, a wa tie uwa nian, khama ni wẹ, baba nian kẹkẹ ọ ka gu ma, a wẹ, kevbe na gba nian, ọdọ gha mwẹ, a wa mu igho ladian, erha mwẹ wa mu igho ladian, a wa salẹ yọ wu. Esalọ. Lare, vbene uwẹ ye na, uwẹ ye na tie mẹ. I ma ka khama ẹmwẹ gba khian vbe ẹdẹ. Uwa etọrọ na, ne I ya sun uwu ekẹ. Ma wẹ ne u ya wu, ya vbe rere vbe ye Ẹdo ne I ya miẹn. Do ma dobọ wẹ, ẹ i tẹ mu ẹre. Amadi nọ vbe mwẹ. Kọyi. Uwẹ mẹ họn, ẹmẹ na ladian. U miẹn sẹ ne u mẹ, uwẹ sẹ ovbi mwẹ, uwẹ sẹ. Unu ya mu ka gu obogun mwẹ. Mẹ ghi winna amwẹ obọ na, I ya khuẹ, I ya khuẹ. I wa suẹn a hiọ, I wa ghi miẹn mwẹ ni. Egbe wa ma. Egbe mẹ ghi ye kasa. A gia bibi. Iye, ovbi obo ni mu ẹ fian. Obo ni wẹ wa mu ke abu obo rre ni. Ọ fian gbe ovbi mwẹ. Bẹẹ, kekere wẹ i miẹn ni. Ukhunmwu na, ẹ i ye mwẹ wọn, ne ọ na si ga ivbọ. Wẹ ọ gha rhuan vu. Iyọ kẹghe ban. Wẹ a yere vbe owiẹ, ọ na tore iwinna ba, ọ na gbe ga wẹ otọ. Iran ọ gha rhuan ọ ladian. You're funny gbe. Wọ funny. Erha kpa ẹre otọ. Ọ, erha egbe vbe agbọn. Ọ ma vbe miẹn emwi ọkpa na fiẹ. Erriọ erha wa vbe a miẹn. Ye wa miẹn erha vbe okhian okhian nẹ. Ma. Ọ i wa rrie uzọla ọkpa, mẹ miẹn Amadi. Wa lọ rre wa ne u ya emwi. Atiti, ghẹ la ghwoghwo. Sẹ mwẹ Amadi ra, inu gbe ya tama wẹ. Amadi ọghomwẹ nọ. Amadi mwẹ ke ne ọ lẹ rrie, ẹmwẹ ọmwa ne ọ lẹ ẹbo, la ghwoghwo, iye khọ yinbọ, wan. Wẹ yayi, rhunmwuda ẹmwẹ ne ọ fila mwẹ ehọ, abe emwi kun nọkhua, ọ wa ru na. Atiti, la ghwoghwo, iye Osanobua ya rinmwian wẹ, ẹmwẹ ne u họn ni, wa gie a rre uwu ẹre vberriọ, I ma ho ne I họn ẹn, wa sẹ mwẹ ke ne I rhie aro yo. Sẹ o, ẹmwẹ ne imẹ tae wẹ, wa gba oko otọ, katekate, egbe ọmọ koko ni nọ da ke Ẹdo rre na tie ẹfuẹko. Wọ rẹn. Atiti, ẹo, uwẹ yi mẹ gi ifuẹko. A ifuẹko. Ọnii ne ọ ma ma, ne ọ miẹn ima eva, ọ ma sẹtin tu ima, ẹ i uwẹ ya gi mẹ. Ghẹ, iran sẹtin do miẹn imẹ ukpo ne imẹ ye. Awa, mẹ ọ mose sẹ vbe ẹvbo na. A wẹ ma rẹn. Ẹo, ọ ghe ne irẹn na ke Ẹdo rre. Ẹdo mẹ yo si na wẹ ima rre a. Ẹo, Ẹdo mẹ ọnii mẹ yo, I ma yo rre. Wa khian, ọ miẹn na yi. Ọse, uwẹ ye, ẹtin, irọ ẹmwẹ na khin. I gualọ ruẹ lele ẹvbo na ya fẹfẹfẹ, I ma miẹn ọẹn. I ma wẹ te a miẹn aghọghọ ruẹ, a te fi okhuo ne iwinna kẹ. I rhie emwi ọnrẹn rhie uwẹ lẹ ne imẹ na. I rhie. Ọ bẹghe, iran ghi si wan ni wẹ emwi ya fi werriẹ. Ọ wa fi werriẹ. I rhie emwi khian gbe mwẹ wa tie Osa. Iran wẹ, iyọn mwa fọfua, u viọ obọ eva guẹ ne uwa do zẹ ekẹn yọ. Ọ sẹ ghi rhie emwi nia, udimu. Ọ gha ghe ẹsọn nọ, ne a ya rhie mwẹ lele ẹvbo na ya si Osa ne ẹvbo mwẹ ruẹ re, wa ye mwẹ rre. Wẹ, mẹ vbe rhie ne uwẹ vbe ọnii Osa. De ne uwẹ ni ya ye wẹ rre, ne ọ gu imẹ na, ẹ gia na ye ọmwa rre. Osa wa si ọnọna, Osa, ọ si ẹmwẹ nẹ. O, baba ne ọ ye mwẹ rre, wẹ sẹ, wẹ sẹ. I rhie emwi khian gbe mwẹ wa tie Osa. I rhie emwi ne ọ ghi na, ọ ghi zẹgbe nọ, izegbe ọre te wa gu uwẹ ya ka rhan mwẹ a na. Ta! Ọ na wẹ nọ, ma i wẹ kugbe. Emwi izegbe gun ẹdẹgbe họn na miẹn wẹ ẹ nọ i la eba na sẹ. A izegbe. Eni owan ni khian ni wẹ a ni kita. Ee, ọ vbe sẹkẹ, emwi izegbe khian old school nẹ. Otọ ne ebe ye, ẹ izegbe khin. Amadi, Amadi, u miẹn eke ne u ku rrie. Ya ku rrie. Ẹ kha wẹ ima tama wẹ. Osanobua ne ọ ya mwẹ ẹfuẹko. U ye ọwọ Osanobua ne ọ mu irhiemwi emwi na ye ọmwa obọ. Wẹ sẹ egbe mwẹ. Irhiemwi na gu mwẹ a khian, gu mwẹ wu, gu mwẹ khuọnmwi. Wa miẹn ugbẹn ugbẹn ne u dekun na, okhuo ẹre mwẹ, ifuẹko a tie ẹre. Ọbo, ẹ jẹ ma vbe rhie obọ ba Osanobua ma, Osanobua tobọ wa tobọ ẹre ba, ọ ma vbe gie ọmwa ru wẹ sa mẹ gu mwẹ zẹ ekẹn gu mwẹ. Yẹn tobọ wa mọ nọ na, ẹ jẹ Gabriel ma winna vbọ, obọ ẹgbe. Ifuẹko. Ifuẹko. Hey! Amadi, u miẹn eke ne u rrie na, erha Iziegbe, u rẹn vbe ohin Isagonu, ọ tie avan ne ukhu nọ ọmwa. I vbe ọse ne avan ne ukhu a gbe. Ẹ, wẹ te iran mwẹ ọse ne avan ne ukhu a gbe. Ọ te gbe uwu church wa nian, mẹ ọkpa sẹ uwẹ a? Vbene ọ gbe vbe vbọ si mẹ. Ọnii wẹ ta, vbe owa avbe ifuẹko na. Isagọ vbe ẹbọ ne ọ kherhe sẹ na gie ẹmwẹ yo gie ẹmwẹ rre, ne I kẹ ya koko. U gha sẹ evba ni, irẹn wẹ mwẹ mobọ di wẹ, wa sẹ owian, te I ya khama wẹ, I miẹn okhuo ẹre mwẹ nẹ. Khama wẹ ọ tie nene Isango. Isango ma na khuẹn niẹn, wẹ ne ọ tie Abalifan. Abalifan vbe zẹ ye, ọ tie Isango ne kherhe nọ. Ọ vbe lu Abalifan, a na tie Abalifan, Abalifan ma na zẹ yọ evba ọ gie ọhun. U wa bọ ude wẹ ne ọ rrie otọ ẹgbo. Ọ sẹ otọ ẹgbo wẹ ne ọ tama, ne iran tie ẹre ighẹ Amadioha. Wẹ ne ọ sẹ otọ ẹbe igbo Amadioha. Amadioha ma lele Ẹdo, a die Ẹdo, wẹ ne ọ sẹ obọ yọ ẹkun. Amadioha o, Amadioha o, Amadioha o, Amadioha lele ẹsẹ Ẹdo. Ọ na do zua, yọn ẹn. Amadi, Amadi, Amadiọha, uwẹ wẹ iran khẹ egbe. Amadian yan agbọn, a kẹkẹ vbe Amadiọha. Amadian ru emwi ne ọ kan, kẹkẹ vbe Amadiọha, ọkpa nọ. Amadiọha gbe ẹ, ọ na tie Amadiọha yọ. Wọ. Amadiọha izẹ zozo zozo, ma vbe ifuẹko si owẹ, si owẹ rre, ma hiẹ ogbe rre Amadiọha. Amadiọha guan egbe arigbo. Amadi danmwehọ, wa tie Amadiọha. Okhuo na ne egbe ma rran. Iye, iye, a tama ruẹ dẹdẹ ne u ghẹ ye ugbo. Han? Wẹ egbe ma sasa wẹ. Ovbi mwẹ, Messi. Mọmẹ. I khama ne u ghẹ mu ihẹ ne okhuo dẹdẹ. Wẹ egbe ma sasa wẹ. Ọna tama Ifuẹko. I na wẹ ne Ifuẹko gie uwa vbe gba rọghọ ọmwa si ẹre ukhin. Ifuẹko wẹ irẹn hẹn mwẹ mẹ. Ọ wẹ sokpan ne iran mu kẹ vbe obo gberegbe a ye. Igho ni ne ọ wa rẹn ghi gbe ọkpa ne ọ ma rẹn ne ọ ma, ọ gha rẹn nọ nẹ, egbe ni yẹrẹ nọ. Ẹ miẹn mwẹ igho ni. Iye. Uwẹ so vbe mwẹ. Iye khian wu. I tama ruẹ wa mwẹ iwinna ne ọ lọghọ ne uwa winna ne u tie mwẹ. Han? Ifuẹko a wan nẹ, wa ghe Osanobua ibọ kan ọdiọn. Ọ nọ ma nẹ. Ekena die ọ ye rre. Iye kọ. Kọ ye. Iye la. Wa do. Iye vbe kọte. Ọsẹ ma uwẹ te gba khin. Lare, ẹ ye okute na, ọ wa ọna sua sua wa ba ẹre. Ẹ gui ghe te imẹ mianmian, ah, iye Osaigbokan. A ru wẹ. I? Ọ bẹghe ne ovbi mwẹ Ifuẹko wa ye emwi nuẹn, mẹ ma ghe egbe ghi ya aro mwẹ kan ruẹ. Uwẹ a ghi ye yi. Ya ye yi. Ira rre owa. Uwẹ wẹ iwinna ima na, a ma wẹ gbe a sẹtin winna. Owẹ ne ọ khian. Ifuẹko ẹ yọ, ẹni Ifuẹko yọ uwẹ kpakpata khian ya gualọ ekere otọ na wa o. Ne ọ miẹn nẹ, a miẹn nẹ a. Wọ ya gui uwẹ gualọ ekere ne ọ miẹn ne ọ vun. Ọ be vba. Ihọn mi yẹ wẹ sẹ. Madi! Madi, Madi! Ẹmwata wa nọ. Vbene iran wa ta, iran wẹ emwa wa ye. Iran wẹ emwa na rhie ọghe owiẹ, emwa na rhie ọghe ota, emwa na dagbe, emwa na damu. Iran wẹ a wa tẹn evbare ye uwẹ ọkpan, uwa lọlọ, uwa kan, uwa kan. Ii, Madi! I wa ya ọmwẹ vbe eva do bẹghe nẹ vbe na wẹ, ẹmwata ma miẹn ma tọ. Ọ fo nẹ. Emwi ne uwa ta fo nẹ, te ọ vbe ba ẹre dọ ye rrọọ. Irẹn wẹ iwe na, u ya kpalọ otọ lele ya khian. U vbe do gualọ nene mwẹ deghẹ a miẹn mwẹ ta. Iran gie ọre. Ẹmwẹ ne iran tama mwẹ, I sẹ a ye uwẹ ko, I ta. Ma, ẹ o, de nọ siẹ ne iwinna egbe na muẹn. Ne I na tie ọse sista ni, u ma like ẹre. Ne iran gbogbo yu ọmọ, ẹ like. Wa miẹn. Iye ikpa, enu rre ta ye o. Ovbi mwẹ, wẹ sẹ. Ye Osaigbokan. Oku, ya ni ta na ji. Iya, tite ra ghẹ ta, ito ra. Tama mwẹ de tito hu. I ta wẹ uyinmwẹ ne ọ yin na ma, a lare. Ọ ma miẹn ọmwa ta vbe ẹvbo na. A ta. Rhunmwuda wa di rhie owa imẹ. A ta. I dọlọ vbe ọ ghẹ gbe mwẹ o. Hold on, hold on, hold on. Baby. Wait, wait, wait. Wait, wait. I mean, you didn't call me. Why they calling you all day now, you know? Yeah. Wẹ ni surprise wẹ. A khọ birthday wẹ. Oh, oh, Ide ni vbe ma lo my birthday. Celebrate the birthday. Oh, okay. Oh, my sweetheart. Oh. Baby. Mavi. What are he? Baby. Eh? Eh? Iju. Sweetheart. Baby. La wa finish nẹ. Wa vbe mu owa. Mavi. Iwu iji hiu. Now, now, see. See. Oh. Now, now, see. Mavi. You know what you think, see. Lonely now, now. Marvin. I was lonely. You were lonely. A loneliness ne ọ gbu ẹ. A loneliness ne ọ gbu ẹ, Kiani. Allah, come on. My Seriola, come on now, come on. You're not my baby. Marvin. Now, now. Please, please, baby, you know I love you. Fuck off. Oh, which kind of matter be this now? Hey, you! Ọna Tony ni ya gha tete to na, ya te Tony. Ẹhẹn, ẹ nọ. Ziegbe. Mọsua, ukpọn, nzeni gbe wẹ lẹga, mọsua. Gbe wẹ ya sọtọ, ẹvbo ya ni rhie gu imọ na, iran hia fia enu ẹ. Ziegbe nọ sẹ mwẹ. U ma he miẹn emwi rhọkpa. Ẹ te imẹ da suẹn. U ma miẹn ọnii ne ọ ma ma ni ne ọ te gbe Ifuẹko. Ẹ nene avbe weave-on, vbe emwi ne ọ balọ ya ro kevbe ukpọn nọ yọ. Ẹ imẹ ya ladian na. Mẹ ma i gbe irẹn ye odẹ rre nẹ nian. Imẹ da suẹn. Ah! Boy, u ma rẹn ne u ye. A ma ye ọmwa rre. Erriọ nọ, a gele miẹn amwẹ ne te gba tita. Ẹ i khian na de iwinna ọvbehe. Wẹ, a ma ye ọmwa rre, erha uwa. Erha uwa gbọngbọn, ma rẹn ne u ye. Iyelekute. Vbọ ru? Iyelekute. U gba vbe hua. Mẹ wẹ te Iyelekute. Lare, iran khama ruẹ ghi mwẹ ọmọ a. U ma rẹn wẹ Osagbokan a tie ovbi mwẹ. Ah? Iye Osagbokan, vbọ sunu, do gha Amadi ne ọ rrọọ nọ, ẹdẹ okhuo, ọmọ rhọkpa ẹ ti miẹn Amadi. Vbe ẹvbo na? Ẹ sunu. Ẹ sunu. Abẹghe wẹ, erha uwa gele aro ẹvbo rhiọn. Awa, aghughe, ọ rriọ vbe a do miẹn wẹ kegbe. Ọ rriọ vbe ọ miẹn wẹ kegbe. Ẹ lẹ ne ti sunu. Uwẹ sẹ ti sunu. Ọma, vbene imẹ gu wẹ guan na nian, wẹ a rhie iyeke owe Thomas. Otiẹn ne ọ rhie iyeke owe Thomas, wẹ a ma wẹ ya ghẹ nian. Amadi, ẹ gi Ifuẹko zobọ zẹ owẹ. Ifuẹko wa ya Amadi wa ya khian ọguọmwa wa dia ẹre. Wa lu ẹre na lu takun. Ẹ ti sunu. Vbene imẹ gu wẹ guan na nian, ọguọmwa die Ifuẹko Amadi khin. A rhie iyeke owe Thomas, ọ zẹ otọ rre evba ni. Wẹ ya gie ẹre wẹ ghe emwi ne Amadi ye Ifuẹko khian. Hey! Oke ne ọ rre Ifuẹko ẹwẹ, Amadi, ọ ya ẹtin ugbogodo nẹ. Titi, Ifuẹko ghi iran sẹtin miẹn mwẹ Amadi vbene ọ miẹn mwẹ sẹ. Ọ toghe, ọ ku isila, ọ wa sunu na, vbe ẹvbo na, ẹ ti sunu, ah? Ah, mudia hẹlẹ. Ọna ta, ọma, I hẹn wẹ vbe ọghomwẹ, mẹ mu ru. Avbe mẹ gha ghe, irẹn kue gha gba ru, ọ kue mwa ru uhunmwu. Aboki nọ. Ugiẹbe. Ugiẹbe, I ye ma ghe. Ọ wẹ te ọ bẹghe ruẹ. Ọ na bẹghe ruẹ na. Do ghi kene egbe ya si ikpian wẹwẹ. Ugiẹbe, ugiẹbe, o ya giẹ na, ugiẹbe, ugiẹbe. Egbe na i di wa giẹ. Wa ya mwẹ giẹ nian. Ọ, a wẹ te ọ mwa ru uhunmwu. Ọ na bẹghe ruẹ, khẹke ne ọ ghọghọ ne ya rhie ruẹ egbe. Ọ ma yi ruẹ. Ọ ma ghọghọ ne kẹkẹ ruẹ. Wẹ ne ugbọngbọn ne kẹkẹ na a gẹli na mu pẹpẹpẹpẹpẹ. Ọ ma. Ọna na rinmwian ruẹ. Rhie kpotọ tikẹ tuẹn chọkọlọ, tuẹn chọkọlọ. Rhie mẹ uwu orhiọn ruẹ. Ugbẹn wẹ khuakhua egbe yi. Ne ima vbe na rrie ọghọ nọkhuo hẹ. Wẹ vbe ẹghẹ ne tuẹn ni mẹ, I vbe ya ruẹ nian. Wẹ je ruẹ, ruẹ, I do khian ma ruẹ, ruẹ. Hey! Ugie, ugie tin, ugie a tin uwa eva. Emwi Iyelekute do ya gie ẹmwẹ uwa ẹmwata na. Amadi, I miẹn aro na, I ke ra ọmwẹ wa, wẹ ne u dan na ladian mwa na rre. Eh? Dan ne ọ rhunmwuda, u mwẹ uyinmwẹ. Vbene u miẹn ọmwa ne ọ mose sẹ wẹ ni, ọ khẹke u te rhie ọghọ yọ egbe. Mẹ miẹn aro, mẹ miẹn aro, Amadi, mẹ miẹn aro, mẹ miẹn aro. U ma na mwẹ wan vbene u miẹn ni, u bẹghe ne ọ mose sẹ wẹ. Ọ i ru, u ghi bẹghe odẹ fozu. Ra vbe na wa gbo, ne u ghi khian na wa do dele yọ. I khian na wa dele yọ, u ghi bẹghe odẹ, u vbe bẹghe ọmwa ne ọ mose sẹ wẹ. Ọ ma kẹ ne u gha mwẹ uyinmwẹ. I wẹ ne I tama ruẹ, uwẹ guan papapapapa. Ọ ye na ye erhan kpe izagodo, Mẹ ma de emwi ne uwẹ ta dọ ẹdẹ la ehọ, I wa họn vbe emwi u yagha yagha yagha. Iwinna ne ọ wa mu imẹ na, ọ iwinna ugbọngbọn gẹli mwẹ na. Ọkhọ ni ye uwu khian na. Eke Osanobua ye wa rhie rhunmwuda emwi ne ọ ma wu yi. Ẹhẹn. Irẹn ghe rhunmwuda na rhie ọkpọki nuẹn nẹ. Irẹn ghe ọ rhie azẹ nuẹn nẹ. Ghẹ gbe okhuo, italẹ vbe rre ma sọn, a gha rriọ nẹ, a i lovbiẹ. Irẹn vbene a ya gua rhunmwuda iran guan. Adama. U gha dẹgbe danmwẹ, obọ wẹ na i buẹn nuẹn nuẹn. Nonsense. Hey. Inu wẹ wọrọ. Ọ wa gbe fetọ. Ẹdẹ ọvbehe, u dẹlẹ egbe ye egbe ukpọn na wẹ emwi kpo. Vbene ọ mose sẹ wẹ, erriọ mwẹ tin sẹ wẹ, 1-0. Amadi, Izegbe, what's wrong? Wa guro sọ na, what's wrong? Martin, wa gbinna. Erha, ọ mu egbe otọ. Amadi. Iye, obẹ ne Amadi ru, obẹ ne Amadi ru. Iye, ikue, ikue, ikue. La, Anise, Anise, wa gha gu ma guan gburu kotọ, gburu kotọ. Iye Osanobua mwẹ, ọ wa gba, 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 gba vbe na ghi, vbe a ya mwẹ ru yi. Vbọ ghi? Iye, Amadi vbe ifokoro mama ya gbe mwẹ si. Iran gu mwẹ gbinna si ye. Ye de a wẹ ẹmwẹ ọmwa vbe uyi ni vbe ne egbe wẹ. Ye uyi ọmwa Amadi, I uyi ọmwa. Uwu ẹmwẹ, u ma ya mwẹ ghi wẹ. La ni sẹ ya gu ẹguan. Ẹ gu ẹguan ne uwa khian ne u gu egbe ọkhọ mwẹ. U mwẹ do mu gha fi owẹ. Iye, gu ẹguan o, gu ẹguan o. Wẹ wa vbe khama ẹn wẹ ne ọ do rinmwian mwẹ zẹ, de rriọ ikue. Wẹ ne ọ do rinmwian mwẹ. Hẹ. Ma kue wẹ, wẹ. La khian tẹ. Mẹ baba ye na ma ru. Ẹgbẹ kita bi dẹ ne ọ ma ma na. Ẹgbẹ fian nọ mwa. Amọkusan nọ, a miẹn emwi ne a gie mu gha Amadi. Ọ ma ya, ọ ya mwẹ ye unu nẹ, ọ do ya go gie ne ọmwa gbe obọ ye te dee. U gba, gba, gba ma na, ẹgbẹ ne ọ ma ma ne iran kere. Ẹmwẹ mwẹ ra ru khian, ẹmwẹ mwẹ vbiẹ ru khian, a miẹn ọkpa ya zẹ ọkpa vbe uwa. Ẹre I ma miẹn sẹ o. I, ọ na wẹ ne irẹn gbe ubi ye ọmwa o. I ghi rhie obọ, ọ khọn mwẹ ne I bọn obọ ni rhie nẹ ẹre. Hey! Vbene uwẹ wa tae na, ọ danmwẹ ghi ma gha rre evba. Ẹ o, ọnii rhie ma vbe iziengbe mwẹ ẹtin. Ẹtin rhọkpa ẹgu iziengbe. Ẹguẹ ka kẹtin. Bloblo na wa kpẹ ẹre ori iziengbe khin. Hey! Ẹ o mudia o, ọnii a ya mu ukhuẹ ne Amadi. Amadi ne ọ mwẹ ẹse, Amadi ne ọ rhie ọghọ ne okhuo. Ha! Ẹ o mudia nẹ, vbene uwẹ wa tae na. Amadi ne ọ mwẹ ẹse, Amadi ne ọ rhie ọghọ ne okhuo. Ọnii rhie ma ru wẹ, ọ ghi ma ne Amadi. Ahian vbe odọ. But Amadi ọ mwẹ ẹse te nọ. Ẹ wẹ ne boyfriend mwẹ ne ọ ma ma nẹ. Ya kue nene ẹsin, no break my heart. Mẹ kue vbe ru ẹnẹ ma wẹ. Sinima na igho ghe. Ẹ o lare o. Te uwẹ te do gba ọghe iyuẹ vbe igue. E love wẹ i wa ru. Ọni a nọ wẹ. Love it. Ya rinmwian, uyinmwẹ ne u yin da ẹre, bu aro wẹ ne u ya rinmwian. Ya rinmwian Amadi ba. Ẹ o, khama mwẹ, vbe a khian gu ya rinmwian Amadi? Amadi ma rre evba vbe ifẹko khian obọ ghi iyeke. Ọ te gu mwẹ obọ, Amadi na gha gie mwẹ, uwẹ ne I ya rinmwian. Ẹ do gbe ta o. Ẹ do gbe ta. Ya rinmwian Amadi, u ma na rinmwian ifuẹko, ọ wa miẹn wẹ ẹre, u gbe iro yi. U wa rre otọ kẹkan, ya rinmwian, wa la rrie owa. Kọyọ. Eyi mwẹ. Abo, abo mẹ uwẹ a dẹ gbe, a die owa mẹ wẹ nọbọ nọbọ ẹgbẹ a. Okiekie, a ya ye uwu ọdọ na ekpẹn ne ọ mwẹ a dẹ. Ẹmwẹ. Wẹ si. Mosọgbọ sẹtin ye sunu dan wẹ. Ii, ẹzẹ yọ ni. Ọ ye tie mwẹ. Olo. Ija, ọ ni ma dẹ gbe aro. Awala egbe. Ẹ o. Awala egbe. Rhunmwuda nọ, ẹmwẹ vbe ọ ghi yeke. Mẹ wa yọ a ye Umudia ọgbe ne ọ yan ẹdẹ. Ugbẹn na ọnii nẹ, ne ọ mu tara wẹ police nẹ. Awọ vbe a yo ya ne ọ yi ukpa mi sẹ ko. Wẹ nọ, wẹ nọ, banana ma gbọkhọ. Ukpokpọn khin. Ẹmwata. Enibokun. Ukun na gie, ọ gha miẹn wẹ lele ya mu wẹ, ye ukpọn mu wẹ o. Ẹzẹ yo na gbọn ọmwa rhọkpa nọ mwẹ. Ọ sẹ gbọ nene, nene. Awa o. Ha? Yeah. Manager, this Ndigwe. Uwa o. Hey! De unu wan? A tie ruẹ rrie emwa? Ghẹ, gu mẹ wa ru vbene a miẹn wẹ ima ọta ne u nọ mwẹ ni. I khian gu ẹguan wẹ ne ọ ladian. Danọ hẹn. Hey, danọ wẹ ne ọ ladian. Vbene ima na kpa mẹ kpa. Enẹ, u te tẹ mwẹ ne ọ khẹke ne iran bẹghe iyeke ruẹ. Wẹ ne old model. Wa ye guẹ gie 2015, 2016. Eh? Ma. Ah! Ladian, u ma na ladian, esa dọghe na na era, i mu abiyọ. Ladian ma na re. La ẹko. La ẹko. Bo. Eh? Yabọ. Vbene I na wẹ nẹ na, ya gu Amadi gbẹn, ne I wẹ ọse mwẹ nọ. Emwi rhọkpa ne I rhirhi tama rẹn, ọ ya ru emwi. Eh? Amadi rẹn mu obọ miẹn vbe egbe ifẹko nene ọ ma ma nẹ. Ọ sa zẹn ne a re nian, ọ sẹ a re. Vbe ọ miẹn vbe egbe ifẹko ne ọ ma ma nẹ ne ọ ye vbe zẹn ni, ẹ vbe ọmọ. Amadi. I gha gu ẹguan nẹ, ọ na kue yọ, u do san mwẹ ẹse o. Ya do san mwẹ ẹse. I ho ne u kakabọ gu Amadi guan. Kakabọ gu guan ne ọ wegbe gu mwẹ a dee. I wẹ Amadi, I he te sẹ ọre ne ọ mwẹ ọkpa yeye, I sẹtin. Wẹ ma dẹ yi mẹ mwẹ ẹvbo na, u ke ya kue ne Amadi. Ọ ma, ya gu ẹguan. Ọ gha kue yọ nẹ, u dẹgbe do mu mwẹ o. Ya gu ẹguan. Okpia rhie emwi. Kale, esigbo, esigbo, esigbo. Nana, oghọghọ ghi ye, oghọghọ ghi ye. Esigbo, esigbo, esigbo. Abiọmọ vbe ta ghagha, abiọmọ ye vbe ta ghagha, esigbo, esigbo, esigbo. Nana, mi ò sì wà. Mo sì bà mí. Ìjà. Esigbo, esigbo, esigbo. Abiọmọ vbe ta ghagha, abiọmọ ye vbe ta ghagha, esigbo, esigbo, esigbo. Nana, ghọghọ mẹ ghi khian mu ẹzẹ. Ẹdẹ wẹ bọ egbe ne ọ mu ẹzẹ. Mẹ khian vbe deba usun ne ọ vbe mu ẹzẹ. Ire ọmọ vbe biẹ, mẹ vbe ya khu ọmọ. Iye mwẹ, oghọghọ ghi ye baba. A wẹ ma wẹ. Ẹhẹn, na mwẹ, na mwẹ. Iziegbe ọhọnmwa. Ẹko khian nian. Ra sinsin. Ọha ma muẹn, orhirhi ma kpe kọ wẹ. U na do gu imẹ guan vbe tie ebe. U na do a gu mwẹ guan yaghan yaghan. Wẹ Iziegbe hanmwa. Ẹ o, lare, lare Iziegbe hanmwa nẹ. Iya, Amadi hanmwa na. Amadi, ẹ Iziegbe hanmwa na. Rhunmwuda I khare wẹẹ, ra ma ta ẹre wẹẹ, Iziegbe gha khe ne Amadi. Ọnii ọ rhie ẹtin ne Amadi, Iziegbe, ne ọ wa ya mu ẹko ne imẹ banbanbanban. Vbene uwẹ ne I ye na, ọ wa nẹ khin vbe ẹvbo na. Ẹ o, koro sotọ, a rhie ba, u ya ko dọghe owa imẹ na. Ne u a rhie ukpọ ẹvbo dọghe uhunmwu ghe, ya ya sotọ. Do wa kparọ vbe ẹvbo na, ne ọ mu esi vbe aro imẹ na. Na sẹ odọ nia, emiti hiyọn, Eye vbe ẹvbo na, ne a ru laka. Ẹnẹ vbọ, a gha gbe ogba ọghe emwa khian rhie ọdọ rre, a wa gie imọto, a mu ne erha ọmọ okhuo ni. Iziegbe, you want to deny me of my right? Nẹ mwẹ ghẹ ghi van nọ vberriọ. Adeghẹ ọnii ru ẹ ru ne u ta, ọ ma rẹn vbe dobọ mu owẹ nian. A i wẹ ghi tama Amadi ne ọ viọ ẹgbẹe rre, ne iran do mu igho yọ uhunmwu, ẹrriọ sẹ. Ẹhẹn! Wa wa wẹ vberriọ, ọre ọkpọlọ mwẹ zọ fo. Ne iran wa giẹgiẹgiẹ ne iran do mu igho yọ uhunmwu, a wa gbe ogba, ọ wa ta ọkpọ. Ẹrriọ, si aro ya na yi egbe rre. I wa rhie owẹ ye, ọmọ ni wa ka kua, ọ gha gie eva zẹ, iran wa ka kua. Nẹmẹ! Ọmọ rẹ. Iye mi, Osanobua mi ra. Ẹtiosa. Ẹtiosa sẹ. Ẹtiosa. U ma mẹ te guọsẹ wẹ guan. U guọsẹ wẹ guan. Ghẹ, ologbo a ọmọ mu. Unu ni ye ọmọ mwẹ, ọ ya gu ọmọ guan. Amadi wa rhan ua, ọ khian wa san fi uwu idin ne okọ na iran ko. Ghe ọvbokhan na, ọ khian ya mwẹ ye unu. Iye ọkhọ ọkhọ. Iye ọnii sẹ, iye ọnii sẹ. Ẹ i mẹ ọ san fi idin ne okọ ne iran ko. Ẹ i mẹ. Wẹ ne iran nọ vbe iran ta. Iran gele gua guan wẹ ne iran nọ vbe iran ta. Ovbi iran khian sẹtin so sẹ yọ. Iran khian sẹtin ta ẹmwata rọrọ, dagbo ne u ma na gbe unu uan. Wẹ ne ọ ta ẹmwata ma ivbi ọe nian. Ẹ nian na yanyan ọ lele abẹ ẹvbo ni. Emwi ne iran ta lele mwẹ khian na. Ẹ i mẹ ye imẹ bọbọ. I rre emwa, I rre emwa, u siẹn mẹ. I rre imẹ bọbọ. Sokpan wẹ a mu ẹn khuẹ na. Ẹ wẹ a miẹn miẹn vbe avan. Mẹ a miẹn miẹn vbe avan. Ẹ a miẹn wa eva. Iran miẹn vbe avan. Asọn nọ rrọọ. Ẹ wa vbiẹ. Ẹghẹ ne ọ tota ke erha vbe iye ni vbo. Mọ gudia. Ẹghẹ ne iran ya gualọ khian ni, iran miẹn vbe owa na zozo gualọ la bẹ vbe khian. Ne erha na yanyan ọ lele ya khian ne ekpaka na mu ibiẹka ni. Mẹ mu ẹn vbe obọ. Iye, ke irẹn, ke ne iran gba do ẹki ebiebi ni, iran ya sa fi idin ne okọ na. Iran wu iran wua. Ọ kẹkẹrẹ ma ye. Ẹkako mwẹ tama mwẹ wẹẹ, ẹho gha laban, ẹho a la na miẹn onisan ọkhọ. A khian miẹn onisan ọkhọ, rhunmwuda, uhunmwu imẹ sẹtin mu na i ta na, Tiosa. Erriọ nọ, erriọ, ẹ nọ. Iye wẹ vbiẹ. Onisan ọkhọ. Iye. Okpia na, ne ọ ye, ti ye, ẹbọ gha ye, ye azẹ gha khian na. Ọna ne ọ mu ẹvbo rhia ye, ye gbe obọ. Ekhue a mu iran. Ẹ, ne wa bọ khian. Iwu wa bọ khian. Emwi tie uwa ba wẹ, emwi rọ nọ zughu ẹmwẹ orhiọn. Ne ọ hu ye ohu rre vbe ẹko mwẹ, ukpọmọ okhuo ọkpa ni mwẹ, ọ ma mu ẹn ya gha. Ọ na vbe mu ẹko nẹ, mẹ ne ọ yan ọmọ na mu ẹko na, irẹn ọmwa ne ọ mu ẹko ne ovbi mwẹ. Ovbi mwẹ na vbe mu ẹko na, ọmwa ne ọ mu ẹko ne irẹn. Sokpan ọkpa nọ, ọmwa ni wẹ rhu gbẹn, ọ wẹ irẹn mu ẹko nẹ. Wa rẹn vbe asọkpa ọkpobọ ne ọ gberra, ọ vbe sunu vbe eha na, ọmwa na vbe siẹn, isango va ẹvbo na ke miẹn otọ ẹre, ọ vbe nọ. Ghe ogele wa sunu ẹre, ọmwa ni ma miẹn kue, ma miẹn isango ghi gua ẹre, ọ na rhie ẹgbọn gbe otọ ọkpa ma si, ọ na sẹ ọmwa hu ẹre, ọ na gba, ọ na jo, ọ na ye ghe te, ẹvbo ẹkpa wẹn na sẹ ọmwa hu, ọ na yo, ọ na ta, ọ na niẹn, ọ na dọn, ọ zẹ jo, jo, jo. Ẹ ma sẹ o, eni họn ne ẹbọ agbọn ọgbọ na tama. A wẹ ma sẹ, epa la wo iwa digbe. Ma vbe ye emwi ne ma wo wa. Epa la, ẹke a mwẹ ta mwẹ gu na. Ẹ ọni ma do tama yọ. Epa wẹ tie nene isango yọ. Egbe guọ mwẹ, wẹ na ti tie na bọ ne u to yọ ne egbe wẹ te wẹ ne ọ gbẹre. Amadi! U gha danmwẹ rre ha, u wa rhie imẹ tie isango yọ. Wẹ wa wẹ egbe sẹrriọ. Ọ ma, a deghẹ u wẹ egbe sẹrriọ, mudia kẹmẹ. Iwe dọbọ nọ kperu. Isango lọbọ wẹ, ọ lu fian, ọ bọ. Wa ya rẹn wẹ mẹ ọkpa ọ mu ukpẹ ne iye mwẹ nẹ. Wa do tie ẹbọ ye ọkpa nian wo. Egbe, erha uwẹ a vbe sinmwi uwẹ, a khian sinmwi mẹ. Wa gie guan. Gie te ẹbọ ya, iguan egbe nana o. Rhunmwuda wẹ na. Gie te ba te. Wẹ guan. Erigha, ẹdẹ rhie kpa, ẹdẹ rhie kpa, ikue vbe iti sotọ, ikue vbe iti sotọ. Erigha. Amadi, ẹ i rhunmwuda wẹ, mẹ vbe ru wọ. Alabuin, alabuin, Ọvbokhan mẹ. Ọvbokhan mẹ a guan. Aba mẹ lo. Aba lo. Ẹhẹn, uwẹ ne ọ rre ọla ivbọ, ọ ra ba lo, ọ ma kan wẹ. Ọmwa ne ọ ye egbe ka sikẹ ovbi mẹ, ne ọ ghi mu ẹko na nẹ. Isagọlẹmọ wẹ! Uwẹ! Chief Quincy! Iwu! Amadi! Amadi. Ikun ehe ne uwẹ lọ enu, sẹkun etuen etuen ni. I na wẹ ne u ma na kpobọ na vbe wẹ ne ọ fian rrie ọvbọbọ a. Ọ ma re nẹ, Alapin, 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 ne kẹrẹ ọmọ gba nẹ, I vbe khian. Hey! Wa ho. Ẹmwata. Wẹ ko. Hey. Hey. Ọ da mwẹ, u ma gha rre evba, akpa vbe tu gha rre evba. Wa gie, gie, gie gbe awọ wẹ. Hey! Iziegbe na do na, ọkhọkhọ ne kherhe ne ọ de ye uwa nọ. Egbe vbe ya na, I te la hin. Deghẹ uwẹ ne Osanobua gie agbọn, ne imẹ do mu aro okọ ne ọ mu mwa oze, iran na miẹn okhuo vbe ya okọ, vbene a na miẹn wẹ irẹn ọkpa iran gbagba yọ vbe ẹkpo nii. A wẹ sẹ ọe, ẹ te a mu khian wẹ ọ ma mọ yan ẹko, imẹ na miẹn okhuo afian. Ọ do biẹ ovbi ẹdẹ mẹ. Ọ biẹ ovbi ẹdẹ mẹ, wọn ovbi ẹdẹ nian, a biẹ nọ ma. A ya ku egbe ọmọmọ ni, ọ wẹ daddy wẹ, ọ wẹ the taste. Ọ tọrọ vbe mwẹ, daddy wẹ, ọ wẹ the man. Emwi ya ma gie ya, ọ wa rhie ke ladian, uhunmwu ne ọ rre ba mwẹ wa yọyọ because ẹ mọ biẹ. Iran rọ kugbe iran wẹ ne I ya rrie oya ovbi ẹdẹ. Marvin. Wa ma. Hey. Wa ya rhunmwuda ya sẹ emwa rẹ? Come on, relax. Okay. Eh? Ah, Lawa, come on now, let's leave this place. Well, where your copy one eye? Ẹre uwẹ kue gba, ne imẹ la owa, ne imẹ viẹ, ne imẹ lele uwẹ. La wẹ ke wa rhan mwẹ wa, la imọto, wa na vbe miẹn ọnọna mu. Fuẹko. La imọto ne u kpa emwa na rre. No, Ugwan. Yes. Take your things and let's leave this place. Who is this local champion? Ah. Fuẹko, ekesẹ khian mẹ. Lare, u te ye gbọ, u gua tuọ. Eh? Eni ya koko ẹke ukede. A gele mọ yin mwẹ vbe do. Vbene u de ni, u digba, u tu emwa ne u do mwẹ. Fuẹko. Who is this local champion? Ana hin. Local champion. Yes. Lare, uwẹ ne u la imọto ne u kpa emwa na rre. E local champion na ma sẹ wẹ. Ene na rhie ọgọ ne okhuo. Ẹ ne uwẹ do ni. La wo wo kpa emwa na rre, wa ye uma. Fuẹko. Mẹ Ugwan. E local champion na, no. Ya wo gbo mi, ọ vbe le rhan lele. Wa, a wẹ, a wẹ. Ya ogo ne ukpo, eva ẹrọ. A wẹ. Okay. A wẹ, wa hi, wa hi. Igba vata, wa hi double. A wẹ. Ọnọna wẹ lele. Yes. Move. Eh? A woman mwẹ wẹ ne u kpa. A local champion na. Yes. Get out. La imọto ne u kpa. Iya. Fuẹko, ẹzọ na khian mẹ. Ekesi na viẹ ba mẹ. Wẹ transfer mẹ. Uwẹ ma da. Ifuan isẹn, ifuan igbe nọ dee. Vbene a woman mwẹ wẹ ne u kpa ne ọ ma na kpa. Hey, hey, wa bẹ local champion. My friend. Mudia. All right. Mudia, emwa ni khọ de bu ọde. Fuẹko, you have made your point. Abi? Yeah. Wahala. Ọ na mi moto mu rre, anya. You've made your point. Go. A woman mwẹ wẹ ne u kpa. Oji. na wẹ na bẹ. Jebe, wẹ na wẹ. Ẹghẹ ni, ẹghẹ ni mu ya ta.